Iha abertura jogu Kopa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão ba tinan 2025 ne'ebé realiza iha munisípiu Ermera, la'o sanfradu tanba ladún iha koordenasaun ne'ebé di'ak ho autoridade munisípiu refere. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, MJDAK, Nélio Isaac Sarmento, haree ekipa komisaun organizadora ba Kopa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão ba tinan 2025 iha abertura jogu ne'e, ladún iha koordenasaun ne'ebé di'ak ho autoridade munisipais no amburadu uitoan. Sábadu fin de semana ne'e iha Estádiu Munisipál Gleno, munisípiu Ermera, Nélio Isaac Sarmento hateten, tanba fallansu husi komisaun organizadora ikus mai abertura jogu ne'e sai sanfradu. Governante ne'e dehan, liña koordenasaun ne'e importante tebes, hodi hatene tuir kona-ba kondisaun Estádiu Gleno, no tenke iha preparasaun di'ak molok realiza jogu refere. Favoravel hela, koordenasaun atu realizasaun acara ne'e maka amburadu uitoan. Entaun, loos ne'e, entaun ne'e. Por ezemplu, acara ne'e ohin, se autorizasaun foin mak fó iha horisehik, koordena halo sá. Problema mak ida-ne'e, se ita tenke semana rua, semana ida ba kotuk ne'e, atu hatene katak abertura ne'e Gleno loos. Entaun, semana ida-ne'e, komisaun tenke mai para prepara kondisaun sira-ne'e hotu. Maibé na realidade, ohin ita mai, ohin maka prepara buat sira-ne'e. Até ha'u-nia hora despaxu ba ha'u-nia sira be dirijente responsavel ba estádiu Kafé Ermera mós, foin mak simu be informasaun ne'e hodi kalan. Hodi kalan mak foin ajuda ema sira halo pinta buat sira-ne'e ba. Tudu mós seidauk tesi halo di'ak. Ha'u-nia koordenasaun maka seidauk di'ak. Depois, tenke koordena mós autoridades munisipais, depois fornesimentus ba ahi, mobilizasaun ba sira penonton. Ne'e, ita dehan katak koordenasaun ne'e importante. Maibé lae buat ida, atu dehan katak kondisaun iha estádiu Gleno ne'e aseguradu hela. Agora, por ezemplu, la iha jogu, ita haree hanesan ne'e hela. Mas kuandu ita atu organiza jogus, semana ida antes ne'e rápidu ita. Ne'e ita tenke halo. Mas komu ita foin maka mai agora, mak fala, ita tenke haree buat ruma ne'ebé seidauk halo mós, ne'e? Ida-ne'e mak ita-nia sala ne'e, ita-nia koordenasaun. Maibé kondisaun estádiu ne'e favoravel. Favoravel ba organiza kualkér atividade ne'ebé halo. Maibé ita-nia preparasaun ne'e tenke ser mai. Signifika katak komisaun organizadora ba ida-ne'e ladún iha inisiativa? Sin, tanba komisaun organizadora ne'e kan be sira husi komisaun ba Kopa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão ne'e kan husi alin sira ne'ebé mesak joven hotu de'it. Maibé ita mós espera komprende em termos de koordenasaun, ba sira komprende. Sira mak hatene, sira mak responsavel. Ha'u oferese fatin ba sira. Kuandu oferese fatin, sira semana tenke mai prepara ha'u-nia jestór, dari angkatan diretór sira. Jestór iha Estádiu Kafé ne'e, para hamutuk ho sira hodi haree buat balu, buat memang sira siap ba koordena malu. Buat balu ne'ebé ahi seidauk iha, lampu seidauk iha, koordena malu. Kampu seidauk pinta, koordena, dudu seidauk tenke. Enkuantu, Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera, José Martinho dos Santos Soares, hato'o agradesimentu, ao mesmo tempo orgullu, tanba bele hili Estádiu Gleno hodi realiza jogu Kopa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão ne'e. No liuhusi eventu hanesan ne'e, bele atrai joven sira-nia partisipasaun, hodi kria dame no pás iha munisípiu Ermera rasik. Portantu, nia parte rona informasaun ne'e tarde liu, tanba sira la iha koordenasaun di'ak ho ekipa husi nasionál kona-ba jogu ne'e, tanba ne'e maka atraza uitoan. Ami hakarak munisípiu ne'e atrai joven sira-nia partisipasaun. I ohin ne'e bele kiak buat ida dame pás iha munisípiu ne'e rasik tanba ita hatene katak ho jogu mak ita bele promove dame no pás. Infelizmente, ami rona informasaun ne'e tarde liu ona. Foin mak berkala, ha'u rasik foin mak foti ha'u-nia 28 ne'e. I ami la iha preparasaun ka koordenasaun di'ak ho ekipa nasionál ne'ebé mak mai. Tanba ne'e mak atraza uitoan, maibé, em prinsípiu, ita hotu-hotu hakarak servisu hamutuk para realizasaun jogu ida-ne'e bele la'o di'ak. Tanba ida-ne'e mak agora daudaun ha'u mobiliza fali ekipa munisípiu sira. Por ezemplu, haree ba B, haree ba C, se horikalan kedas mak ami koordena karik, ohin ami bele bolu be diretór eletrisidade ne'e para haree katak ohin ne'e tenke asegura eletrisidade to'o jogu ne'e remata. Mas komu ami la rona ida-ne'e, entaun ami hanoin ekipa nasionál maka koordena ba. One, check, one, check mic, one. Estádiu ida-ne'e, harii, ami iha koordenasaun di'ak ho Sekretaria Estadu, ou Ministru, iha tempu ne'ebá Sekretaria Estadu Juventude e Desportu, dezde kedas prinsípiu ita Sekretaria Estadu mak sei tau matan, maibé iha tempu hirak liubá, ami ko'alia ona para ba oin ne'e, munisípiu mak sei tau osan. Di'ak, botarde ba ita hotu, husu ba klube sira hotu, jogadór, bele bá hola fatin iha parte kraik. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.